channel asigi maikidagi Lem Angom na taramnok chari ngasi pathok jagadawriba wari macha asigi maming NUPINA NGAMBA MAPUROIBA Wari asibu ibirakpa writer gi maming na Seema adudi wari asi mayam punna taminarsi mamangay matam amada phaizaw kauba nupa ama leirami phaizaw gi loina bigi maming na nganbi haina kaurami nganbi hairiba nupi ase araiba nupi manati machin yamna kalami phaizaw dagi su magi nupi nganbi na ngamlami imungi thabak pumbasu phaizaw mana taurami nganbi madi miwa ngangna duna adumak leirami ayukni phaizaw na thabak pumloi loiraba matung nganbi do hagolai hagolakpaga mapuriba bu lak laktana kawi nupa o nupao masita dine nganbi khonjelado khara kanna ho nupa phaizaw masu chak thonglambadagi magi nupina kaurakpaduda aphinga phayoina makutta pairamba khabayedo aduma paiduna chintorakli phaizaw magi nupi da yengduna nupi kari tawrage nganbi sauna nupa nang sibu kamai tawbuno among kaubada tadriba sibu nanado yam pangbra haibabu nanado sigai ngasi nupi sawangi basida aido hensang thau ngauringaida tahodabani ba taroi nangdi taroi ba aigi iruzanaba isingdo lumo ai thabak ama chatkadaban nupi nangi ising asabudo chakloiraga oina lumlagi nganbi sauna nupa nangna aina haiba wa asuk yamna indribasi karigino nang ngasi nanam tatpa makai phu haribro nangi se phaizaw magi nupi gi waduda kiraduna nupi ai nangi iruzadaba isingdo lumlorge nang saugono ba adumaina ngasai ni hairadi ai saukidro yare jangkro chalo aine nungsangai hakti yagi oi nupi phaizaw do imung de changkri nganbi di sumang maton aduda phamduna nungsa yairi makhutuna makok adu koro koro he kholi nganbi matom ta sunna khanjai kok sisuni hikpi ngakta ngaira bra kaino hakat jabana lore horen dine makha gi chawbido hikpi imta ka helu batare nganbi ma na makok hotuna leiribado makhoi gi um thangnariba tharona urami tharo nganbi da yengduna matom ta sumna haijai kaya da tongam liba nupino ne mapureba sibu khodomi maton da haptuna uru hekta ungi haibanida makhoi se uraga daw thunga yaroida yam thuna ne sambal khajin da bayadri masak singse yengning da bana lore asumna mathanta haijaduna tharo imung da sangkhirami phaizaw ne ising lumba loiduna puthoraktuna nganbi do iruru thoklami iruzaba juloiraduna chakhum da changlai nupa nang hauji phawba chakloidribro nangonda aina kari haige ai thabak chatkadabani haiba natro nupi chak thiraga thambodo ingni tare dana thidabani koiroi ngihaktan ai thirake asi haiduna phaizaw do hobi chak tu thina ba tawrami nganbi masu phana ma loduna phamduna mapuribana chak thibado yengli nganbi mapuribada yengduna tapli tawdana leiranu ne matam se thengkre lore asi haiduna magi nupi gi chak to thangsilami nganbi chak pokhamaduna yengduna ngarau di kadai ai ngarau yawtri chak chade haiba nang khangliba natro nupi ai di hobi tawbada kauthok chaba horo ai lauthorake phaizaw magi nupina chanaba ngarau lorami nganbi masu chaba horami chakto chakhom ama hukpaga asumna hairakli karino hensang sibu thum amatta yawdre phaizaw su thum thakpa kaure haiba ningsinglani nupi aidi nangi singlumnaba tawringaida thum thakpa kauredana nganbi sauna kauni nangdi nakokto santhi hanbanina sigi cha ensang se lairi bakta leiba na khoi namma ga na paga du pizo asi haiduna chak aduda makhut hamsinduna sauna thokhi phaizaw mathwai nungaitana aina ngasaidagi mana chaba yanaba wana thungjaraga chabi debi chatkrene phaizaw magi nupina chak chadana chatkibaduna mathwai nungai jaramde nungmagi numitni nganbi do chawbi hoida laklami sumang aduna leptuna chawbi bu kaurami chawbi su taraduna mapana thokli ise nganbi nang lagli bro hoi ise lagli nangbu thabak ka sang bro thabak sangdadi ise gi kokse hikpi ngakta ngairi amukta kairo law ise nangi ne kwa ambata phas abam lebige chawbi ma sunganbina kwa lebige haina haibaduda yarami thabak ka leiti de ise kaibige se amukta kairo law hakat jabada amukta belore kokse
Chaubi masu phamtharaktuda nganbi makok aduda hikkairi. Isi nganbi nangi koksidi hikpi ngakta ngairidana tauriside. Aduni ne ise hakkachabada nungdangane tumbaga amatta yadrabani taurisi. Adu ichi nganbi mina hainariba itaidagi ichena ngammi hainisibu chumlibro. Nganbi nok phet ka tawduna ho chummi nakhoina taidudine nasi egi khuddombi maton sida tonglibani. Aina phammu hairaga phamba lepu hairaga lepa. Ise naraibu thokna phakreda aikhoigidi aina amuktangamgi tawbase sungya he yade. Nanang nupa yu thaklaga phumandana ne aise noibaga amatangamdrabani. Adugi wadine nakhoina tai hoidi phubadi laradane mamitna phau kanna yengba ngamba za nate. Ainaga khitang sawbase makalap thak ni ibani kibana. Ise aikhoigidi nungtigi yu thaklaga halaklaga aibu phuribasini. Chaubi nangse pangkhri he awoiba. Nangbu nakhut pandro mana phuraklabadi nangsune nakhut hanba yadro. Nate nangi nakhutubu chakuk nabatang palakpa nakhut lo habanida. Iche horen dagidi aisu khuthalagi. Aina ipuroibani tawhoidena khanba. He chaubi aina kari tawba ngamge habado khanghanba taridana ngasidi. Adunida adumaina ne thongna lay. Lambu helabadi ipuroiba oirasu phugadabani. Asumna nganbiga chaubiga do wari sanaduna lerami. Paisauda inkolda changduna numidangi thungnaba hensang thirami. Tanzaduda lukhoiga manjagadu laklami. Lukhoina aikhoi ni na laklibase madugi nupina ngamba itaw adhamoradu yarakturu yaroidura khangdi tawrisi. Manjana yarakpa yaraktaba amuktang khangduna di yenglase. Manjana imunglonda omsilinduna paisaubu kaurami. Paisau sutaraduna inkoldagi khumlei. O kanano ai inkolda leye. Paisauna inkolda lay haibaduda manjaga lukhoigado inkolomda laklami. Manjana idaw nangba inkolda kari tawrino. Paisauna noy ani ore nungdangi hengjang heklamanida. Ado noy ani lakpabu kari lege. Atai nate aikhoi langphaida thabak suba chatkadur. Nangsu chaluse haigena laklibani. Idaw chatti yam chani aikhoi nupina yaroida. Manjaga lukhoigado yengnarami. Lukhoina idaw nangbu na punsido adumaina dum leirage haribro. Idaw nupa ordi nupa thokna hingbatam. Idaw karaidagi nupa thopano. Idaw hoina aikhoi nupi gi khuphu khangda tawin. Aikhoi nupina amu sati na phugrajan. Idaw nang yaroine napunsi chupa adhamora oiduna adum leirni nangsi. Nupi oina pokadaba mapokni. Pungphang mona kidrane nupa oina poklakpa soidna oiramni. Tanza da nganbisu miwa ngangbba yaba ngangluraga mayumda hanjilaklami. Thongaudagi magi nupabu kauduna changai. Paisaudu magi nupi khonjal tabada pakhatna matawani da sun hairami. Idaw noini chal aikhoi nupi lai. Lukhoina idaw manja masi semdokpu yaroidaba min chalaslo. Asi haiduna manjaga paisaugudu chatki. Paisau magi nupi gi manakta changaktuna. Nupi aibu gobro ai nungdangi henjang helubani. Magi lukhoi haisiga manja haiba nupi thi khangdaba nupa asiga kaidobala amino. Moilang phai chaturi aisu yausida haibala amini. Nangdi gari haikraba. Aikhoi nupina yaroina haikiban. Nganbi nok phet tawduna aduni dana maramukpa nupa haiside. Ado nupa nungdangi chakto kharanga na thung ngasidi changna chaduna tungge. Oi nupi ai thongnurage. Ado nupi kari hinjang thongne. Nupa aidi ngakra soibum thongbudo chaningi. Adunane ngakraga soibumga thong. Hoi nupi ai hauna thongge. Asi haidun imungda changkhre phaisau nganbi asumna haije. Ngai hak ta nungaina tumlukhi phamandana ware tawrise. Nganbi ma sumagi ka da changduna tumlami. Phaisau madi chakhumda chak kana thongli. Sak adu suloiraduna phaisau magi nupibu chak chanaba korami. Nganbi sumagi nupa chak loire haibaduda mikap thoklakle. Nganbi chakhumda changnakle. Nupa ngasidi chak hensangado khara yamna hapu. Ai ngasidi ne chak yam nami. Asi haidana makhutto hamdoktuna chaba horami. Nupi chaksu hensangsu sinalore. Chapura matale hodre. Nganbi sarangnana chak hensangado khara yamna thongba yadro. Chak lemaga hundokpada pamuyena nangna ingonda sanjik to pizare. Jajik charabanina isha nungaitre. Aduna aina khajik to oina thonglibani.
nganbi magi hapli bachak to oktre mapuroiba gi pukham da yauri bachak to ure nupa nangonda gi chak khara loge ai cha oktre asi haiduna chak to makhut aduna hekta mapuroiba na chari ba pukham adudagi chak to tap lawrami tauhei dega khangbi benati nganbi do Paisau madi magi chak saruk to magi nupi na tangkhai ama laukrabadina madi chak mabuk thanjre Paisau na nupi ngasidi lukhak chagumse nang khara amuk ta loisalo ai to ding bana kainom dore nganbi mamit o manaw tawduna kari ai bu lakhak chagum loisalo kaina aina nangonda imungi thabak khudingmak nang loina tawgadabani haina haiba natro adobudi haye nupi ado ngasidi nang khara tawbiro ai wabana yadre nupa nang asi thongak cheisina nayang lenduda thana tana duna kalladi nating pomni Paisau magi nupi na chei palakpa duda kina nupi ai dum loisalagi nang potha jaruro to adumai ninga saina hainaradi ai si thokna saukidro ai potharurage wahai asi hairam duna nganbido khada changkhirami Paisau ma sulukhak chagum singdo loisilami loiraduna kada changai Paisau potharage haina tawbaga nganbina nupa khong se tanamo khong khuse chikpada tumba mate hanje oi nupi aina maki asi haidana Paisauna magi nupi gi makhong makut adubu nambirami Paisau do amusu uiri khul lekai adu da leiriba mising Paisau gi matei manaw asibu thina ngangnarami nupi yamana isiye magi nganbi haisina mapuroiba sida tawriba se kharadi henmalaban mapuroiba sibu mana minaya magumna sizinari mapi phanik phauba mapuroiba sida suhali hauragliba angang singse loina namdamnarani amuktang yade hema khanghanbani phabani aduni hemalabani makhoisi makhoi ubadane mitse nabada loirabani makhoisi khunna sidagi tanthokkhibana pharaban natte matei manawna khalliba sibu karino haibanida nupi asina tawgadaba thabak asina nupa mana tawduna leire nupa mana tawgadaba thabak asina nupi mana tawduna leire angang dusune Paisauna maina puksarani nahalo tharo thengne mana tambabu nganbina Paisau do yamna phubi haina haida adubu magi nupina phuraga Paisau do kaidawraga leiba janu ba khangde kaidawraga leiba janu Paisau do mahausanadi yam pharambani nupi thibadagi ne mangi asumna nupi singdo wari sanduna leirami no magi numitni nganbigi mama ngangbi tona do laklami ngangbi ton thongandagi hek changlakpaga asunna machinda hai karino thongal sibu napi khwang yawrini lennaga chiktana siba tari ni sibo ngangbi ton do machinda murum sonduna changakpane sumang yawri ngangbi ton imunglomda onsenduna machanupi bu korami nganbi tum hogolakpagi makok maru chaw na thoklakli nganbi makok adu hottuna ima nangla iro lai ima gi nganbi noina paliba yumbala sibu kari yumbalo yengo sumanga sina motliba khumochi mango sisu wai dei deba kyam kuire ima naya no pana sangla kanda amomuk teiben ima lang thoktana lakpanina chak charaga halo naya no pa bu thongange motliba khumo chamot sida nakhoidagi chak chaba ima hangoi sak chaba dudi hairun ising thakpa phaune talli imagi nganbi nangbu wakhal tarone nupi ema oibagi nganta hogotuna lamtu sit chengduna taw imane nange he khanbadane awaba ama oirabani Paisaudi ude madi karai chakhiye ima naya nupadi chakhunda chak tholamgani aduga nangna haujik ta hogolibani ne nati nangbu namai du karimte ikaiba khangdabro ha karimte ikaiba khangdabro haibani da yom pan ba haibase turil gi lengoi degi hena copy haina hainaribani nganbi mamadi yengduna ima yarida khara ngangnadi heklakpadagi adum leptabi nganglagale ngangmandana taningdaba myausle sibu aina ngangningdana nganglibro nangna nganghaliba natro nupi ama oiradi nupi gi lichat chajat kharasu chatlune lesari ngai tawbado haujikti yararoi nangna tawribado Paisau do oibagi yabani atei de oiradi ne nahana napamda halaklani tanza du da Paisau do mapanda tholoktuna magi nupida nupi henjang se morok sandora saloidoro nganbi mamit to paira magi nupada yengi Paisau magi nupi gi mit yenga da pakatna aina morok sa halasu nangdi shahe sandragana sade adu da hangbani nupi
ngang bi to na Paizao manim de ying I ngasai makai madi manim la I haiba khanglo dabani ima lakpirami Paizao sangsin hekta khoirami yare khoiramuranu ado Paizao nupa ama oiradi nupa thokne hingba tamune nangna adumna tawraga nasung namana basingna nangbu usitkidro adubudi chumima itaw singna ai hek uba khudingi nupina ngamba adhamura tangkhai sibaina hainarabani adu nangna haihanbani nangi nupina hairibu khuding nangna adum tawraba masana nangbu adhamura haiba tabani icha nupina lamhenbada nangna nangi nupi phubada imana nangbu thingloi nganbina ima yare khara ngangledi nupa nangsu chak thongdo adum thonglu chu chalo oi nupi ai chak thongbo loiselugige ima aya chak loiselugige hawbaw taba ima sungasidi ekhoida chakrasi ima di yumdagi chak chari charasu mahaw yingboina kidang chakisi nganbi sauna nupa aina nangoda kari wa hage wa yamna ngangningbra haibabu nachindo thugayura nangasi ngangbi ton machabu jeri hai kari wangang sangang ne Pharasu phatrasu mahak asi nangi napuroiban nganbi mamito khana mapuroiba di yengduna nupa nang hauzik phawba changdibra nangise ai sorok pangai ro Paizao kina oi ai changlage nupi asi haiduna Paizao do imungda changkhirami ngangbi ton sauna ibema nang yamna henmali san atibana wairabadi saru phangbani haibase nang kawgor ima chatlage asi haiduna ngangbi ton do sauna chatkhirami nganbi madi karisu thausaramdi nongmagi numitni nganbiga Paizao do kaithel de chatlami nusa suyamna sarami phi yonpham amada changaktuna nganbi do phi khalami migi thup tuna thamliba phi singdo chingthok tuna yengli popam phamliba ahat nupi duna ibema nangna lawgadaba phi do khakting thu une loina tingthok labadi ya roine nangbo kari noine phi lawba haisidi kharasu tingthok laga yeng tare ahanna du sauna ado nangi sidi heman kre Araiba phi makai loin tingthok pasibu kana hongna gine podio ladi phajaba wahai wata haiba khar tamoine nangi na dawdadi kana na pot lening dawrige aduna di adam pot sita taba kari aibu phajaba wahai haiba tamu kaina nakhazai du khopaksina onduna thawra nang ha hayo aigi khazai sida onduna khopakna thadoiba thawning amadi thawse nganbi wahai aduda popam pamido sauna changsinduna nganbi magi mamai duda khupakna thai ahana du sauna khangbara nang hau khodana nganbi sauna aingonda ga khupakna ga thaine adu wadi nasamse aida phudatke asi haiduna nganbi na ahana duda changsinduna masamdo phoibirami annupi dusu nganbi gi masamdo phoirami kaithel du leiriba miyamado makhoi ani do yengna leirami ahal aduna nganbi magi masamdo phoidatli nganbi madi machin khaktamak kanbani mapangaldi yawbunate ahan nupi duna masam phoibaduda nganbi do naraduna nupa kaino nanga tumina leptuna leidubo ai hi samphori ba nubi se amta chingtho me oi nupi ai chingthoke Paizao na ahan nupi dubu chingthokna ba haiduna torami masigi nupa asisu magi nupi na hairabani kaina ai bu chingthoke kaina su torine adu oiradi nangsu namai du da kinna sida thinjinge asi haiduna ahan nupiduna Paizao magi nangkhang aduda kin thilami Paizao gi natona dagi I mayam ama taraklami I mayam tarakpadu ubada Paizao na pakhatlami Paizao peri tawduna nupi masigi hanupi sida migi natonse loina thugare aigi natonse I loina thore nupi ahan nupi duga nganbi gedi masam phoinari popam phami khara changaktuna ani du khamtoklami nganbi sauna ahan nupi du yengduna mayam asina khamtok pibagi narai bakto pharabari khamtok lantradi ai khutchir loirabani nang ahan nupi du sauna masigi nupi se phura phauda gyan ta dine masi amtaka phuni go mase nganbi mapuroiba du yengduna nupa jasla sakta nu sida bayamna le Paizao kapli tawduna nupi aigin hato cheloi khaire nganbi sauna cheles law he masi haiduna nganbina mapuroibagi khudangdo paiduna chinglaga chatkhirami Paizao ga nganbi ga do lambi da halakli
ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯦ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯂꯝꯃꯤ ꯉꯟꯕꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯉꯟꯕꯤꯅ ꯍꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯒ ꯅꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯗꯠꯂꯨꯔꯣ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯟꯗ ꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯕ ꯅꯣꯏꯗ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗ ꯐꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒ ꯀꯪꯕꯅꯦ ꯉꯟꯕꯤꯅ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧꯗꯨ ꯀꯞꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯉꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯠꯆꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯤꯠꯂꯣꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯇꯣ ꯊꯦꯡꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯨꯕꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯥꯝꯕꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯨꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯧꯁꯨ ꯁꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯨꯔꯒꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤꯡꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔോ ꯍꯥ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯪꯅꯕ ꯁꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛꯀꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯕꯅ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯒꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯀꯠꯆꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯗꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡꯒꯅꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯥꯏꯒ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔோ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯝꯆꯥ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯣꯝꯆꯥ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯝꯆꯥ ꯃꯤꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯁꯦ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯁꯤꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯅꯨ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯁꯨꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤꯔꯣ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯝꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ
ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯋꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯋꯥꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗꯩꯅꯦ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛꯀ ꯊꯣꯝꯕꯒꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯌꯨꯁꯦ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯨꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯅꯗꯧꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯗꯣ ꯊꯥꯡꯀꯠꯇꯨꯅ ꯊꯛꯏ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯁꯨꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯏꯍꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯛꯏꯅꯣ ꯑꯈꯥꯕꯁꯤ ꯊꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯕꯨ ꯌꯨ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗோ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯕ ꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨꯗꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯗꯥꯃꯔꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏꯁꯤꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯨꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯥ ꯌꯨꯒꯁꯨ ꯊꯛꯂꯩ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯤꯞꯄꯦꯅ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯆꯩꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ ꯂꯤꯆꯩꯗꯣ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯐꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯙꯥꯕꯣꯔꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯗ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯤꯞꯄꯦꯅ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯕꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯨꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯙꯥꯃꯣꯔꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯨꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ